Attorney, nga na amuhang company nga giworkan dili mi padyutihon basta special or regular holiday. Well, usaray tubag-an nagtipid ang imuhang gitrabahoan. Pero bitaw, atohang i-discuss no kung pilay madawat nimo if mo duty kag regular holiday or special holiday. Now, kung regular holiday, mo duty ka sa dili, naagid kay madawat for sure, okay? Kay again, that's regular holiday. So, for example, wala ka ni duty anang adlaw, pila may madawat nimo. Madawat gihapon nimo katong pilay rate nimo per day. Pero kung mo duty ka on regular holidays, let's say ni duty kang Pasko, ang imuhang daily rate kay 500 pesos, ang imuhang madawat na ana is times 2. So mahug nga 1,000 imuhang madawat anang adlaw. So kung special working holiday naman, ang mo-govern ani is no work, no pay. So kung di ka mo trabaho, of course, wala kay madawat. Pero kung mo trabaho ka, na kay madawat nga additional 30% on top sa imuhang daily rate or daily wage. So kung 500 plus 30%. So again, kung special holiday, 30% lang ang imuhang madawat on top sa imuhang daily wage, okay? Unlike sa regular holiday nga times 2, 100% imuhang madawat if mo duty ka. Okay, so I hope that's clear. That's it for Let's Talk Legal with Attorney Zai.